phaikha. Nogo nogo salaikha. BJP phaikha. Nogo nogo salaikha. Modi sarkar phaikha. Nogo nogo salaikha. Modi sarkar. লাল গোলামি, লাল দালালি অনেক কইরাছো। অনেক খাইয়াছো। লাল গোলামি, লাল দালালি অনেক কইরাছো। মানুষের টাকা লুইটা পুইটা অনেক খাইয়াছো। আরে, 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 কংগ্রেস সিপিএম, বিজেপিতে আসো এবার খুললাম খুল্লা। আরে, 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 কংগ্রেস সিপিএম, বিজেপিতে আসো এবার খুললাম খুল্লা। কংগ্রেস যারা, সিপিএম যারা, দল করতাছো। এসব দল ছাইড়া তোমরা বিজেপি আসো। बोलो भारत माता की जय! बोलो भारत माता की जय! 26 tarik Lok Sabha election, o Lok Sabha election o Tipra Motha, BJP, IPFT ni joto candidate Raj Kumari Priti Singh Debbarma no chwng o anaras mat, anaras kong Poddo bubar markha chwng vote ma rwlainai doi ko Poddo bubar. Hugomai chwlwi kwlaima bagwi tok thusa khaja. O rangchak, o rangchak. Tipra Motha, IPFT tei BJP ni prarthi Priti Singh Debbarma no jahate desher unnotini bagwi Modi ji ni je samung khaimani naiwi apni 26 tarigo jahate Poddo markha vote diwi kwbang kwbang vote bai bono kisa pairidi hinwi tabuk nogwi nogwi chwng norokno sapaijak. President. আমরা আইছি 26 তারিখ লোকসভা ভোট, আমাদের মনোনীত প্রার্থী প্রীতি সিং দেববর্মা, আইপিএফটি ত্রিপুরা মথা বিজেপি উদ্যোগ। তো আপনারা একটু আশীর্বাদ করবেন। আর সরকারি ঘর পাইছে নি? যে সরকারি ঘর? দুইবার, দুইবারই পাইছে। এপিএল নি বিপিএল? এপিএল? না, না, BPL. BPL? Free ration পায়নি? আর 5 বছর পাইবো, এটা জানেন নি? মোদিজি থাকলে পাইবেন। বুঝলেন? ঠিক আছে, আশীর্বাদ করেন আমার। জাইনা শুনা ভোট দিব। আমরা এই 26 তারিখ সবাই জানেন, লোকসভা ভোট। তো আমরা মনোনীত প্রার্থী মহারানী প্রীতি সিং দেববর্মা মহোদয়। 26 তারিখ আমরা এই মার্কা, পদ্ম মার্কা চিহ্ন ভোট দিয়া জয়যুক্ত করবেন, পরিষ্কার করে, কারণ আমরা তিন পার্টির জোট, বিজেপি, আইপিএফটি, তিপ্রা মথা। তো অযথা ভোট মাগনা না কইরা আমরা পদ্ম মার্কা চিহ্ন ভোট দিয়ে জয়যুক্ত করব। ঠিক আছে? সরকার ঘর পাইছে নি? খুশি তো? চাল? চাল? এপিএল নি না বিপিএল? হ্যাঁ? এপিএল। এপিএল। লোকসভার পরে নেতৃত্ব আমরা মন্ডল প্রেসিডেন্ট দেখা করো, অবশ্যই আমরা চেষ্টা করব। আছে। O dara. Khuk tini norokni door to door camping khlaijakmani thaio, bo bo leaders rok sokphaikha. Belai kheno hambai. Tini chini bwskang 26 tarik Lok Sabha chongmari eba West Dhekenkhanap 19 tarik, je chongmari. Chongmari ni twi chini door to door campaign no chini BJP bodolni chini mondol president tongo, chini party IPFT ni tongo, tei chini Tipra Mothani. Sutrang bwskang 26 tarik jonogon imono clear. Je sorkar 25 bosoro hasteni kuno hamkrai khemiya, rajyoni kuno hamkrai khemiya, kintu BJP Modi jini netritwe central o 5 bosor ar rajyogo 6 bosor, 7 bosor ro 25 bosor je khailang mania samung oboni double tini khai tongo Modi sorkar. Oboni baino bwskang 26 tarik eba bwskang 19 tarik o duita dino Tripura rajyogo kabang vote jonogon rok BJP eba Poddo markha ronai, obo chini biswas. Sutrang chini Tripura rajyo duita seat abo kaplai wngjak, chwng eba bijoy misil chini bagwi sim chwng opek khai tongo. Bo sal jora norokni door to door camping khlaijaknai? Chwng tino party miliwi chwng bwskang 24 tarik jora chwng door to door campaign khainai. Joto para, joto ward, joto bongo polling station ni under o joto jaga chwng thangani chwng ready wnglai tongo eba cholibo tongo. Takhukni ni sinimung? Ani sinimung Binendra Tripura, Dhalai District YTF ni Vice President. Tini ni o door to door camping o Tipra Motha BJP, Tipra Motha BJP IPFT ni wngwi sabo sabo leader rok manjak khna kisa. Tini chini oro phaisok BJP ni Mondol President Brojlal Tripura, chini IPFT ni tongo Divisional President Pronoy Debbarma, chini Monu RD block ni BAC ni vice chairman, ar tongo chini Tipra Mothani torof theke YTF central ni GS Kripesh Debbarma, district secretary Kobi Kongko Tripura no khoboi kwbangma chini netritwo rok tongo. Hambai. Hambai.